إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ayyuhal muslimun, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur hanya tertuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah satu-satunya zat yang berhak menerima pujian dan ungkapan syukur. Karunia dan rahmatnya telah banyak kita nikmati. Hidayah dan inayahnya telah banyak kita rasakan. Kesyukuran hakiki hanya dapat diwujudkan dalam bentuk menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Tanpa itu, maka kita termasuk orang-orang yang ingkar nikmat. Selawat dan salam kita sampaikan dan kita kirimkan kepada penghulu para nabi, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah memperjuangkan agama Islam di waktu siang dan malam, di kala sempit dan lapang. Beliau sallallahu alaihi wasallam mendakwakan Islam tanpa mengenal ruang dan waktu. Beliau telah menunaikan amanah dan memberikan yang terbaik kepada umatnya berupa nasihat dan suri tauladan yang mulia, dan telah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh dan sebenar-benarnya, sehingga beliau sallallahu alaihi wasallam meninggalkan umatnya dalam keadaan tercerahkan dengan cahaya hidayah dan cahaya taufiknya. Tidaklah seseorang meniti jalan selain jalannya kecuali mereka berpaling dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Ayyuhal muslimun rahimakumullah. Amalan hati adalah hal utama dan penting. Dengannya seseorang meraih dan memperoleh pahala yang besar, dan sebaliknya menyia-nyiakan amalan hati menjadi penyebab mendapatkan hukuman dan azab yang menyakitkan. Bahkan amalan anggota badan mengikuti amalan hati. Maka tidak heran jika dikatakan hati adalah raja bagi anggota badan, dan anggota badan lainnya adalah tentaranya. Nabi SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau SAW bersabda, tidaklah lurus iman seorang hamba hingga hatinya lurus. Ayyuhal muslimun, maksud dari kelurusan hati adalah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, mengagungkannya, mencintainya, takut kepadanya, mengharap darinya, mencintai ketaatan dan membenci kemaksiatan kepadanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat rupa, bentuk tubuh dan kekayaan kalian, tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat amalan hati dan perbuatan kalian. Ayyuhal muslimun, takut kepada Allah dan berharap kepadanya di antara amalan hati yang dapat menimbulkan perbuatan yang baik, mendatangkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat, dan menghindarkan diri dari perbuatan buruk dan tercelah. Takut kepada Allah dapat mengantarkan hati
untuk melakukan semua yang terbaik menjadi penghalang seseorang terjatuh dalam pelanggaran dan dosa. Adapun berharap kepada Allah menjadi motivasi diri untuk menjalankan amal soleh secara berkelanjutan dan menjauhkan diri dari perbuatan yang sia-sia. Ayuhal muslimun rahimakumullah, takut kepada Allah merupakan salah satu cabang dari cabang-cabang keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka rasa takut harus dipersembahkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, pemilik alam semesta. Sebaliknya, memalingkan rasa takut kepada selainnya adalah merupakan bentuk memalingkan peribadatan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Innama dzalikumus syaitan yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin." Sesungguhnya mereka itu tidak lain hanyalah syaitan yang menakut-nakuti kamu dengan kawan-kawannya orang-orang musyrik Quraisy. Karena itu janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku jika kamu benar-benar beriman. Ayuhal muslimun rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepada mereka yang senantiasa takut kepadanya dan mengekang syahwatnya, yaitu surga tempat kembali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa." Dan adapun orang-orang yang takut kepada kebesaran Rabb-Nya dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka surgalah tempat kembalinya. Dan di dalam ayat yang lain, waliman khafa maqama rabbih jannatan, dan bagi orang-orang yang takut akan saat menghadap Rabb-Nya ada 2 surga. Ayuhal muslimun rahimakumullah, para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termotivasi oleh rasa takut mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa memperbaiki amalan-amalan mereka dan senantiasa berharap atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rasa takut yang terpuji adalah rasa takut yang membawa seseorang untuk melakukan amal soleh dan menjauhi segala bentuk yang haram. Jika rasa takut kepadanya menjauhkan seseorang dari sifat terpuji, maka rasa takut tersebut berubah menjadi keputusasaan, dan hal tersebut menjerumuskan seseorang dalam kubangan dosa. Adapun ar-raja, berharap pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala yang sesuai dengan amal soleh yang telah dilakukannya. Ayuhal muslimun rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi Zakaria alaihi salam dan keturunannya karena terkumpul pada diri beliau alaihi salatu wassalam 2 sifat ini, sifat rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan sifat berharap akan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in." Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam menjalankan perbuatan-perbuatan yang baik, dan mereka berdoa kepada kami dengan berharap dan cemas, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanihi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون رحمكم الله, insyaallah dalam beberapa jam ke depan Allah Subhanahu wa taala akan mempertemukan kita biidznillah dengan tamu yang agung, tamu yang mulia, yaitu syahrul Ramadan, syahrul qiyam, syahrul saum, syahrul Quran, dan syahrul ibadah.
Dan dalam melaksanakan ibadah ini, saya mengajak diri saya dan kepada kaum muslimin untuk mengaplikasikan ibadah hati atau al-khauf dan juga ar-raja dalam bulan yang mulia ini. Dan di antara persiapan yang hendaknya kita lakukan untuk memuliakan bulan yang penuh berkah ini adalah, yang pertama adalah berniat dengan niat yang tulus, niat yang datang dari lubuk hati yang paling dalam untuk mengisi Ramadan siang dan malam dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena niat dalam ibadah adalah ibadah yang dapat menjaga amalan agar kita konsisten dan berkelanjutan dalam melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Ahmad rahimahullah berkata kepada anaknya Abdullah, "Ya bunayya, anwil khaira walau lam ta'malhu fa inna niyataka lahu khair." Wahai anakku, berniatlah untuk selalu melakukan aktivitas kebaikan walaupun engkau tidak dapat melakukannya, karena sungguhnya niatmu padanya adalah sebuah kebaikan. Ayuhal muslimun. Kemudian yang kedua, menjaga puasa agar sesuai dengan yang disyariatkan. Ingatlah, puasa tidak hanya sekedar menahan lapar dan dahaga, tetapi lebih dari itu, menjaga anggota badan dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim, beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa as-siyam minal akli wasyurb, wa innamas siyam minal lagwi warrafath. Fa in sabaka ahadun au jahila alaik faqul inni shaim." Berpuasa tidak hanya sekedar meninggalkan makan dan minum semata, melainkan meninggalkan hal-hal yang tidak ada manfaatnya dan keji. Jika ada seseorang yang mencacimu dan menzalimimu, katakanlah aku sedang berpuasa. Kemudian yang ketiga, jadikan Ramadan untuk melatih diri terus melakukan kebaikan yang manfaatnya kembali kepada pribadi dan kebaikan yang manfaatnya untuk orang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya ayyuhan nas, afshus salam wa at'imut ta'am, wasilul arham, wa sallu bil laili wan nasu niyam, tadkhulul jannata bisalam." Wahai sekalian manusia, tebarkanlah salam, berilah makan dan sambunglah silaturahmi, dan salatlah kalian di malam hari tatkala orang terlelap dalam tidurnya, kalian masuk surga dengan selamat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menguatkan kita untuk membersamai hari-hari Ramadan dengan iman dan amal soleh. Fa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal muslimun. Faqala azza wa jalla, "Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadyihi واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان، اللهم بلغنا شهر رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام، ووفقنا فيه للصيام والقيام، ووفقنا فيه للصيام والقيام. اللهم أعنا على فعل الخيرات والاستكثار من الحسنات وإتيان الطاعات ومجانبة المعاصي والسيئات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح ديننا الذي هي عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل اللهم حياتنا زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر،
اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وحسن الخاتمة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.